guys, welcome to another video. And this video, aku filmnya di kamar karena udah jam 12 malam. Artinya telat ya, oke. So this video aku mau nunjukin bakal haul cuma 2 barang gitu. Itu di mana ya? Oke, ini. So aku juga bakal nunjukin hasilnya. So sebelum kalian lanjutin videonya, kalian harus klik like dulu, subscribe, and comment, dan jangan lupa share video ini ke semua sosial media kalian punya, atau share video ini ke timeline atau kemana pun. And if you want okay, so don't forget to click like, but yeah, I wait you in 3 seconds. 1, 2, 3. Sekali lagi ya. 1, 2, 3. So thanks guys udah nge-subscribe channel aku. Tadi itu aku kasih lihat tekan subscribe channel aku. And now let's move on to the video. To the haul. So this what I purchase aku dari XOXO Squishes. Ini aku beli dalam TOA, ini udah aku pakai dikit dan hasilnya sini udah ada. Nanti aku tunjukin pas di terakhir aku haul dalam TOA. Baru aku mau nanya sama kalian, ini berapa gram? Dan ya, ini berapa gram kan saya cek dulu karena aku udah cek dimanapun ini bahasa Thailand semua. So next aku beli slime activator tapi udah aku pakai setengahnya gitu. Sampai setengah karena aku bikin slime. Ini ada 2 slime sebenarnya. So ya, ini activatornya strong banget. Jadi kalian, soalnya kalau kemarin yang gede itu habis, jadi aku bisa kecil. So ya, gini jadi ini hasil slime-nya. The first ini yang aku namanya Yogi Slime. Itu glossy banget tuh. Aku tunjukin yang baru ini posisinya di meja, jadi kalian bisa lihat. Oke, baru yang awal aku nggak sinkron. Oke, ini slime-nya. So ini udah bersih mejanya, jadi kita main aja langsung. Dia itu mudah banget glossy-nya dan mudah juga hilang air bubble-nya. Warnanya itu bagus gitu di kamera, bisa lihat guys. Maaf banget kalau kamarnya berantakan karena ini mau tidur. Ini tekstur ya guys, jatuh ya jatuh, nggak apa deh. Teksturnya enak banget. Tadi masih ada air bubble-nya karena tadi air ini udah jam 12 malam, tapi saya masih bikin video ya demi 24 subscriber. Jadi aja sih ya gitu lah. 27 itu 24 sih aku nggak tahu. Jadi kalau udah 50 bakal satu ya. Ini yang yogurt slime-nya. Insya Allah kalau udah banyak pembelinya bakal restock dekat. Bakal restock di twins.shop. Oke guys, so aku ngambil tutupnya dulu. So ini baru dapat tutupnya. Aduh sakit. So aku nutup ini yang rambut slime-nya. Kita seperti dia agak susah spesifikasiku. Satu ini yang slime pakai foam. Aku taruh warna sini. So tadi bekas bikin video juga, tapi aku lupa ngepost soalnya hilang. Nah, bisa lihat kayak ini guys. Teksturnya kalau nggak pakai foam super duper enak, tapi ya aku sengaja gitu bikin foam. Ya ini aku Octopus berry slime.
pakai strawberry slime, tapi aku belum kasih scented. Aku belum kasih scentednya, aku lupa belum. Nih teksturnya enak banget, dia masih bisa dimainin gitu, tapi dia kremis gitu nanti. Dia fluffy. Padahal ini udah aku kasih shaving foam, kayak jilet gitu loh aku. Padahal aku potong karena emang sengaja aku gituin. Gitu deh. Okay. So yep. So that's for haul, and itu review slime dari aku. Banyak banget guys, aku nggak bisa ngangkat satu-satu. Nih, ini review slime dari aku. Pertemuannya harus kayak gini deh. Terus juga aku mau bikin thumbnail gitu. Nah gitu thumbnailnya. Dari Theo Eden Flamek. So thanks XXX Kushes, and I'll see you on the next another video. So stay healthy and stay happiness. Bye bye.